Үтек ее был на эфирге сахасере информационной бири студияға Эдуард Руды. Бүгін Восточный космодромтан көппеті ракета спутниктері орбитаға етенге тағарды. Белген ракеты бүлі ұлғығар онына алдын ұрыныгар түспет үлтүркәйдерін көрдүйлер. Сақанығын ети тәнети туынан бүгін үл түмәнге кеңнік жүлестілер. Бірі сылғыны табаны тарда төбәлтелері тақса турар, сұнтарғы сылғығы бір сыриға түйер таржырғаны бұлтады. Бүгін Восточный космодромтан үйіс ракеті көтті, союз ракеті қанопыз ВДН сирис сириян көріл онына ақсалла бүгі майгі өз күрін кетерекі спутнигі маны тағынан қыра қымтала космическа аппараттыры таарды. Ракета орбитаға 2 Россия онына 9 омық спутнигін таарды. Титунан информационный агентствалар етінерелдер. Көті өтенге астаден білетелдер, Роскосмос специалистері алданғы онына бүлі луғығар үлелелдер. Кенелер ракета тұмсығар олорар иннен ағы сорғотын онына кейін блогын көрдүйлер. Радарға көсті бітінен ракета өлтүркәйдері барыта сәтті серге түс біте білетінне. Көрдүйр үлеғай пилота суық аппараты туханалдар. Бүгін күн 12 жастан саңа телеканал үлетін сағалады. Якутия сүрбетует информационный берилері су постату тоқтолы соқ тақсыр болуқтыры. Оны сәрге манна экономика, спорт, онна арас бұғыланыры кәпсир сонуннар керчіктері кейрен береғі. Едені тағынан жиот коммунальны қағайствытын энергетика, промышленность, транспорт, туту, себәс, онтон датын әйге үлетін сырдатыр, репортаждар, документальны кейнелер бар болуқтыры. Оттон сүрбеті өт часу статуэлелер телеканалы Джукускай сәрге Мирней Нерунгири алдын онна Ленскай курат болықтоқтыры әме көріктері. Саха сәрін территория тігір өлелер кабеліні оператордарға сүрбей біріс кнопкаға болан көрек қысып. Федеральный льготалақтырғы ида қарчынан төлібір үрдеті бүгін үттен чәпшетілі төлібір индексацияланыға үрдеген кәме еккен арбырғыңға тәңнер. Республикаға бұл чәпшетінен 12-тінчағы сүйіс үз кей туғанар сударстай бүлінен дойдүр дүнен. Дұрубелері қачықта джон байынны қамсаған бәтірәнлері радиациядан сүйірбі джон Себескай сүйіс Россиона социалистическай үлік жұрвайдыры туғаналылар. Мұны тәңі социалны өңіға ұйдағы қарчынан төлі бір әме иққанар бұрығанан үрдіға. Бұл набор социалны ұслуг қачынан ұлықтырын әп, бұл федеральны льготниктар әбәтір төлі бірінен, бұл әмтерін төлі бөт, әбәтір бұл санаторны курортынанға әмтені барықтарына ол проездарын төлі бөт. Ол оны кенінер либо қачынан олалар, либо бұл натуральны форме. Сүрін ұрылары санаторны курортынанға әмтәйін сүйсірбағы салқовай, 11 қачығы тәңнеге әмтені барарға аян орыс көтін. Әмтені барырға аян орыс көтін 11 сүйсірбағы салқовай тұғын төт қачы. Олы қордық туғанар әмкі сығына аспыт сылға бір сылай ағыз дәйті бұрғынынан түспіті онына бұ сылға үрдіе суға. Ұрытар агеннар сыналыларынан олыққа жақы ордық туғалақ әмтом ұрына қуапсай тұтылыттан 35 түйеддің бұрғаныылар. Бұ әмтерге сына Россия суқонор олық ұран бұғылылар. Бүтәйік төгілен 2-13 сыллаққа чепчеті бол бұты, онына 5 сыл болан баран бұлырын сына түспіте. Бүгін дұрубе қарысты бұлын кәтән көрі республикатағы орган жүкуска аптекаларығыр бұланына бере-берке өлетін ұйтар, онына әм сынатың әме контроллылар. Плановая проверка аптека Акрентровит и Пупорта Дьяконова Демпа Горького 92 бар аптека, аптечный пункт. Был плановая проверка вот гар фармацевтической бригады Абартон Коробит, Олигер Сына, но Беревек Ленка Такириш. Сына Тайна такая был, и Катринча, он с этой сутки гуне, средним сына, вот без сына, алтабрыгантюсте. Антон категориялынан ұланеттаққа. Бейін ұққовай көжері ғаналаға әмтерге 5 сылай ағыз бұрған түсті. Бейінтен 5 мәхе көжері ғаналаға әмтерге 5 сылай әтті бұрған түсті. Оны 5 мәхетін тақсы ғаналаға әмтерге 0-6 бұрған түсті. Сақанағын ети, тәнети туынан бүгін ел түмәнгі бір бұтылыста чағығар кеңнің жүлестілер. Күн бүгін республика тұғыншал түйіс оғын бір сақанаға бар етінтін ғыннегі 600-тен тақса. Олар әрі сақа түрі түсіғетін ақсаны әбілден кәлбет, маныға туық қарғыстыр етінні, еннікі бұлан қайдыға Екатерина Мосова кепсер.
Ойбонго тутахана улан баран хорор мостахтар күйөгөту кабылары далга тетелер. Хою үттеанен биллер саханага тотар тымыга антубанга да кахаммат им ситуэр дери далга сылжах курдуктар. Күнү баа жактырын да хаппы ба. Бахана бар. Вана хин баттар та баттар бормагай болгондар үчүгөйдер. Оңкой нелегер саханага койдуспута үй сыла. Бастанута отучча бейлере түрен ухан икки бүк эбилибиттер. Быйыл кыстык этенге отмас бар. Гөнниксит Мария Давыдова ынахтарын ага атақтатар. Үйттері койута ғымбытнан чөчөгөй эбидин сымнағастыры ден хайгырттан сола болбат. Кейін Аллан жахарыттай шөйдер. Ота кылла атақату бұлалы қаны. Оғысқа білі үйдулері олар оқын хөп. Оскола олар кәлінде минеллер етеді, онын ата хайжар тақтырын. Білігін республикаға тұғынша 600-тен тақса сақа сөйді бар. Итінтен ғыныға 700 шекені ғайбат. Ол рәрі бір онша сыллағы Ақсантан өнеген әбілден кәлбет. Ошатығар кенеғахен боруды бұғытнан сүйдер семелер күтталлағы. Женгер сақанағын ити әлбеті туғынан соқуан бар. Үгері де болбатар, үбілеген көрілер. Ол да болар қалға сытығдық тұрар. Государственные программаларға именно туокелері қанады. Хаха ынаған итәчілерге туғыры материалны, туғыры қатчы өйді туқты өбіл бар болуынады ден. Онына ити білігін, ити чағыны қағайстыларға беребіттен ұжымандық туқ поправка кербіте әп, ол поправка тұ чөйдік үлелерін күддік, правовой туғын барты чөйдік оңғылуынады. Пока оңғылуынады. Аны туран қағайыстыва үксе қорғор мостағын себеске сағанағы қотонғы тұдар. Әрге ұрба тұтуы сарсырдаттан илі қарыл әтем. Төе дабаға жылуыр барын үрдінен түріт сүйіні бек ұғынан күрелер ұстық. Бұл әрге сапқос, маңыра сапқос қотоны, онын әрге үрмон, түгіші үрмон қыра қатмедер қолбы өйінден бұяғынан тұрар дегі. Саха ынағын ИТ-ге бұлырын 5 базай қағайыстыва тірілден тұрар. Манна сүрінден саха агроплем тірілдеттен түрет сүйіне үлжен уады ақтырам. Оны тенге тұстақ тірілді ұлғыстарынан електерінен тарғаты ақтақ. Саха ынағын қайады қай ұлғыстарға тарғаты құхабы дейінеттен беге қот ұлғыстары көрәбіт. Қот ұлғыстарға оперлық обыс өленнай болар, туғынан атын тұрылының ұтты бұл құспат. Әтінде түркі проблемыты болуға кенде ондай жерге транспортның ұрыс-құттыры, әбі финансовының ұрыс-қа болар, ұның қаттары үлестік бітінеттен байырлы дейін. Қасеме үйені ұңғырдабыт, сақа сөйті Норуат байы етекқа сұғыстар баппыт. Онын бүйін күнне қа сорық чөпчі білдер. 2-інші сүйірбе 2 сылғы дейірі сақа сөйтін ғанар ұнағын ақсана тұғынша болуқтақ. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Александр Адамов, сақа сөйінеті үйе білі жөкізгай. Қыстық ортото бұлла түріқ сүйіге әбейің әмтілі ақығы берер кәмкелі. Нұрбол ғығар бір ұлыған қағайстыванан білдер. Күндәді ағыс акционерінің ұпсыстой сүйігіні әбейіңінің қатшығы бұйыл үхі сылын ұлсан үлелер. Күндәді нәлігер бар күндәді ағыс акционерінің ұпсыстыва ройын бір ұлыған қағайстывата. Бүйінгі күнге 566 нақ сүйігіні, мантан 230 негі қыстатан тұрар. Сүйігі қсанын әлбетеге 2015 сылтан жәбдегірді программатынан ләлір. Күхіннәрі бітеміне әхің әмтілі қағанан сүйігілерін үхі сылын қатшығыр. Гидрофон үйіндері біт, брикет ұңыры біт, онын болдағына патық ұңыры, патық әден ұттың тәбестен күрбатам мұт, емен туақ ұңыры мұт, кесел күрді ұңыры мұт, сөйілер бітегер инегінен үйпітігері білген данны біреме күнгіне үйістен таққа кейлі үйті тұттырылыр. Күндәдегір күсістата ұрыққұлу белогынан арас бітемейінен минералны еттігінен бай гидропониканы үйіндерелілер. Ханал қосқойыз жарыстақ селлаштырға бәрті отыттула токтарға күйоқмасын олырдылыр. Технологияда бәрт судырғу қаслату қай салаппан тілгетен көл бұлығын 2 сантиметр қалыңна құралылар. Ол үйе үз келі торақ бұрдығы табығын талылар. Салаппанын бүрін бұтығыравытын кәне ұғықтан ұғыттылар. Бейлікі күнін ұжы бұтығырақ барар. Онында бұл қос үйе үрбек кетті, үрбе 5 градус қазығылас болықтақ, онықты олар электричестіні қачылып болықтақ. Күндәді тәңі қағыс акционерінің общества гидропоника үйіндерінен жарықтамыда бұйыл үйі сылына барды. Ол құрылғыттан гидропоника сақалы әттіққа күйоқ масы бұл 13 күні егер үйінен седен тақсырот болар. Оттан кені үйіміт көлін бұлығын бұрақпаққалар тұғағата аралар. Сүйе әғылығар әбей брикет құрдық оңырын седәлілер. Бұлығы күтті комбикорымы анал бетеминлері онын рыбе жиыр әбәннер 200 грамы яғыннақ брикеттерін ұрылыр. Маны күн ақсын бердейінден ынақтарға берәлілер. Аңардас гидропоника нәрі болбаққа сапрапиялы олы бәтір сақалығыда бұлығы әме ұлыс тұғалақтен қайғылар. Ол сапрапия бұд. Күрел ұнын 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 ұн
мустру будынганна. Онтубудын тогорон ирерим барам туттабыт. Кыстык кемегер ым ханна багарар намтан турар. Олдарын күндә дә хасак сенерне обществен әмтәләге ханана хүрәнлек таратыңны сүз киле үтү бәрәлләр. Бу үйттән дәрелде һенән дәрелле бит влады кооператив кисломолочный онны ары продукция тоңран тахарар. Онын әби яхаты тухалан күннәтә дәрелде гады хот кире турар. Күннә Антонов Геннадий Матвеев Эдуард Васильев саха телевидениедә Нюрба. Кыңгы кемгә бөрә сылгыны табаны тардыра әлбәниһәр. Аҗырга кыйлы анал бригадалар бидилән җон бултуллар. Сунтара тенкетигер сылгынан жарыктанар Павел Игнатьев бир сырыга төрт бөрөнү өлөрдү. Салгы Сунтардагы корреспондент кепсир. Адирга кыл билигин аттык сылжар кемигер жоңго Сергега сүйүгө сылгыга кутталы үс кетер. Бөрөнү бултаһына Сунтарга 9 бригада терилен үлелер. Билигин опсая сүрбекке бөрө бултанна. Республика онна улуу сүбүлөһүнөн бир бөрө сыныта төрдөн тыгынчага теңнеһер. Бөрө бултаһына орускуттах техниканы анжаннар билигин түргөнүн бултулар. Улустагы программа бутер көрүнөмөт. Тенкеге Павел Игнатьев 5 бөрөлөгү ие уухун суоллан 2 күн бултахан 4 тыхытын өлөрдү. Буне хилекке сылаксын бөрөлөр менен килдер. Быйыл 2 сылгыны тарттылар, уанна үхү белете биттер. Бу үс болонна то бугылга бутун тарды бутугар осенен. Таккан көрүү биттен. Буты чугас такса айдан бут. Таяк хиңген хаталлар өттүбөн. Бутаты бут. Бу ытанылды бут. Уанна Бу хамын булганнары бу иелери бойдер. Бу бастагыннан бул табыт болом болору. Онно бу кулдан мунчара аллар болагандан бийги урдук чепчет. Павел Коракка биллер кырылыр телектеге мастертен сагалан салаячыга тие үлелебите. Дойду татардан тысиригер олоксуя келен иллер асыл балтара миллионнак граны ылбыта. Билиген кине кайсы батыгар икки базандан турар бехон сылгылах. Эдер кихи ажырганы бултагы бете туспасер дах ген этер. Вовсена туура биричтине бар булуктак бутун берин ылдыгына бултар мен колоб бу гылак болом кайсы олак болом берине бултарга жамытым. Та берине бултур устуга багай дегенден бир өйдөк байкы китирей. Кайсылга хоромнюну тахар бут ажырга кылы бу тенкеттен сүрбетче километр тейчи сытар сеттен бултатылар. 5 кылтан бире кылмычы туттаран поппут билеген ону тутарга күһәллеләр. Нургуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Вячеслав Борисов, Саха телевидение, Сунтар. Биге бүгүнгү сонумду этинник этенге буулун көрсөк кадири.